Хыснари укҫа шута юратать. Ӑна тӑкакланӑ чухне саккуна пӑхӑнмалла. Паллах, тухӑҫлӑ усӑ курассине те мала кӑлармалла. Ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ республикӑра коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче. Хысна укҫине мӗнле усӑ курнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр тунӑ чухне кӗмӗле мӗнле тӑкакланине хальхинче Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенче тата Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче тӗрӗсленӗ. Патшалӑхӑн 29 контрактне мӗнле пурнӑҫланине тишкернӗ. Смета хакне ырламасӑр ӗҫе пуҫӑнни, пуҫламӑш хака пысӑклатса лартни тата ытти те. Ҫитменлӗхсем нумай. Тӗрӗслев хыҫҫӑн патшалӑх хыснине каялла 5 миллион ытла тенкӗ тавӑрмалла тунӑ. Хальлӗхе кирлин 35 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӗске вӑхӑтра юсав мӗнле иртнине тӗпчекен ятарлӑ тытӑм йӗркелемеллине, ку ӗҫе лабораторине те явӑҫтармаллине каларӗ. Строительство енӗпе тумалли ӗҫсем нумай. Ятарлӑ тытӑм вара усӑ куракан материалсен пахалӑхне тӗрӗслеме те, ӗҫе вӑхӑтлӑ пурнӑҫланине шута илме те, хаклавсене кӗске тапхӑрта ирттерме те май памалла. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич йӗркене пӑсса ӗҫлекен подрядчиксене ятарлӑ реестра кӗртмеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.